Zizakukwanani liti? Zizakukwanani liti izo muchitazo? Zizakukwanani liti mphatso anakuninkhani Yehova koma kutumikira anthu odya nsima akakhuta nkuyamba kukunyozani? Zizakukwanani liti zolikhwekhweretsa m'musi buluku pena mabuluku ngati agwera asidi? Zizakukwanani liti zovala masiketi mosinira opanda chitenje nkumakasonkhana nawo mnyumba yoyera ya Mulungu? Ndati zizakukwanani liti zoyiwala kukapembedza tsiku lake loyikika m'malo mwake nkumapita uko mumati kuma wikiendi kodzipepesa? Zizakukwanani liti zobera Yehova nkumati mwamubera chani? Yankhani. Zizakukwanani liti zosuza miyoyo yochuluka kamba kankhanza zanu? Zizakukwanani liti zotengera chikhristu ngati juga pena ndale mkachisi? Zofuna onse adzinjenjemera njenjenje mukafika mkachisi kamba kodziyenereza. Mu mtima mwanga mwadzaza mafunso, ubongo wanga wapyerera nawo moto osazimitsika wadzetsa befu mu mtima mwanga. Zizakukwanani liti zoletsa ana a Mulungu kulalikira mu nyimbo pena ndakatulo? Ndati zizakukwanani liti zonamizira mbendera za mpingo mukafuna kugwetsa anthu pa zifukwa zosamveka? Zizakukwanani liti zosowetsa katundu wa ofesi kumanamizira majuniyo? Musandiyang'ane mwachisoni ngati muli pamaliro. Zizakukwanani liti zomapa ndalama zachopereka m'mbale anthu akuluakulu aulemu wawo ngati inu? Zizakukwanani liti zoti mukatumidwa kukalalikira muzivutitsa Khristu kubola m'matumba kamba kosankha ndiwo? Masamba sindiakonda kwanu mutasiya chigwada ndi ulemu umenewu. Zizakukwanani liti pomanga nyumba za ulemerero, kuyendera magalimoto odula, kugwetsa anthu ndi ziwanda inde pomanamizira mu dzina la Yesu monga tidziwa mphatso yoninkhidwa kuchokera kwa Namalenga? Zizakukwanani liti zosokoneza mabanja aeni mmakukamu? Zizakukwanani liti zosalemekeza azimuna anu inde operekedwa mwapadera ndi Yehova potengera kapezedwe kawo? Zizakukwanani liti achinyamata posalemekeza makolo ndi onse oyenera ulemu? Zizakukwanani liti zobisalira kukachisi akachasu chamba zikupangidwa masaji ndinu nomwe ozitcha atumiki? Yehova wakwiya nanu ndi ntchito zanu zodzetsa chibaba cha nseru. Zizakukwanani liti pakamwa panu pobowoka kudanitsa ndi kukhumudwitsa anzanu? Chonsecho ndinu mayi wadolika, amayi wa mvano komanso chigwirizano. Nanunso zizakukwanani liti azibambo onga azimayi kunama kudanitsa ndi kuchotsetsa ntchito anzanu? Unguzani, fufuzani mudziwe kuti zizakukwanani liti. Odala pomwe Yesu akubwera adzakhale zitawakwana atazitaya nakonzeka kukomana naye inde olenga dzuwa ndi dziko lonse lapansi. Zifunseni lero kuti kodi zidzatikwana liti? Zidzawakwana liti komanso zidzakukwanani liti? Zidzakukwanani liti?